Hello everyone, welcome back to my channel. If you are new, welcome. Today I will show you how to make goat meat soup. Delicious. Bonjour à tous, soyez les bienvenus chez Maman Lydie. Lelo nazo lamba viande de chèvre, otubiso bengango taba. Viande de chèvre, bengango taba. Le no lamba ngo ya soupe, ça nango simple mais kitoko. Na kosalela na biloko na zui oyoyo. Na use taba nangawa, chèvre nangawa, na use taba. Nazana tomate fresh, tomate misatu fresh, tomate misatu na cha concentré te lo monte ka oyo meningeza no supa pembe kitoko na cha tomate oyo ya fresh na cha poivron jaune nazana ngwawa litungulu ya rouge soki olingango soko lingango te kosela oya normal comme on a préféré le celle oyo donc ko changer oyo sipila non ko ça na deux pilipili wa et na conjeter mo des na conjeter na deux pilipili na ail misato wa na mo parti moko ya tangawis na zana e basisement ya ba légumes na ninga boyebi déjà na zana na poivron noir ça wa muscade jamba roma, huile ya vegetable, nazana ciboulette, ndembe, nana poiron, nana feuille de laurier, et on to lamba tabana biso. I'll go back to people speak English. Today I'll make goat meat and goat meat soup, simple but delicious. And then I'll use I have goat meat here, and I have three fresh tomatoes. I have chili, 2 chili. I have bay leaves here. I have 3 cloves garlic. I have ginger. I have onion, red onion, or you can use any onion you want. If you want use normal onion, you can use it. Today I prefer to use red onion, depend which one you want. And then I have here pepper, yellow pepper. I got invasive seasoning. I got black pepper. I got nutmeg. I have here jumbo aroma seasoning. Here, and then I have oil, vegetable oil. I like more use vegetable oil, but you can use any oil do you want. Or do you prefer to use? I use this, and then I'll use leek, spring onion. Yeah, leek and then spring onion. That's it. That's how I have today. It be so delicious. I know, simple but delicious. Okay, let's go next step. Ok bandeko, na sisi tozo kende next step to banda kulamba bona biso. Merci beaucoup. Azo sokola ona na vana lamba. I need to wash that stuff before I cook that. Na sokola mai biso leje mai na sokola na nani. This is my second water. This one, na Cisco tabanana moto.
koyo na natia babunanga natie moko ya jamba roma universal seasoning bagou wa légumes yo boye bien on va faire bien déjà on ya on natie na jamba roma and then après natia poivron noir natie demi-loutre ya café ya poivron noir mais tabananga nde natiaki na sokoli natie mai te kaka nde na sokoli yango na otya mai nsima na ninga otya mba moko mai te soki na otokisaka ngombe na ngafo ngombe musu nyonso tu kaka viande nyonso tu kaka. That one was it was black pepper. I used it. It was black pepper, poivron noir, nutmeg, oil muscade, demi-loutre café, half teaspoon, same to black pepper, half teaspoon, both same measure. Après na otya na mungu te ndina te boye na otya mungu te. Ngaso na saleli biloko na sela mungu te po za apena mungu nango. Za mungu nango I don't add no salt. I know that seasoning already have salt on it. If you put salt, it be too much. Na sisi wana sikoyo nazana ba bilo na kati awa. I got ginger, garlic, bay leaves, leek and then onion. Na niki tangawis na ngawana na aina lakseki bino na feuille de laurier mibaleza wana na poiron na litungu na saleli raf nango demi nango. Onion I use half. Another half I use when I make my sauce. Demi musu na osala onto na osala sauce nanga. Mendembe na tiki yango na ko sell on sauce. Spring onion I didn't use yet. I'll use that one. I'll make my tomato sauce. I'll add on all here. Now onion swan. Moni ebimisi na oda mai. Bomonde za ebimisi na oda mai. Yona linga penza ko tia viande na mai te. Na ni toki na mai na yango ebimi et si la pena baksi mai. Na sepela bongo. O ata onion. Na sepela bongo quoi. Na chewana. Je mélange oignon que ça là. C'est bon. Na mélangeant sikoyo yango na okanga oti mayone ko dimina pena ochama na ozomasi. I already mix all together and then I will cover that my lid and then I'll be back to when the water finish and then I'll add some water. Bomoni na tena mai te mosli yango moko ta ba bimisi da mai na na te mai te bomonde bismai na la fait to kana mai na so ti mai na ngesi na te mai. I did add no water, but look, goat meat already have water, you know. Look now. My could not be when I see it. À suivre. Il y a besoin de ce soir. Dans la cathédrale, il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Tant mai comme muke dimine na chaki mai yango yetoka tina otika ngele maso na mi kanso le mi pona ba sa sauce na ngaya wa ele mama muke na sa sauce. I already add water. When that water did before finish, I already add water and then now I need to try that if it's soft enough. I can start with doing my tomato sauce.
na mekia ikomi elembi soft na chonso mpandi funa sala sauce. Actually that's soft now. Now I need to make my tomato sauce. This is my pan. I need to add oil. Kalona now na wacha win. Just I don't like not much oil. That's safe for oil. I take win when I chat look. Après wana yango yebomoni nana ndembo na salaki nana tomate na kati yango tomate na sebi na présenter ki bino na kati yango nana goyo soki na moni na ocha mwa goyo mukie oyo ba légumes nazana poivron jaune. I got yellow pepper, fresh tomatoes, spring onion, and Nivea seasoning. I'll put some when I'll make my sauce. Nasapena litungula ndambo na sala kiwa na ndambo na chicken na katakina ya una da sibino. And then also I have a half onion that I use it, you know, when I'm making my meat. I use half onion. The rest I will make for my tomato sauce. I'll add onion, natie bitungulu, bitungulu na shembembe, spring onion, yellow pepper, onion. Après 3 minutes, I add tomate. After 3 minutes, I'll add my tomato. Déjà 5 minutes already 5 minutes. Munenge ba tomato nde ngule malema 5 minutes. Ya chegu na ngoye ba sedima oya légumes. Oba légumes chem mo kona sauce nanga. Nona tiketi yango. One liter café, 1 teaspoon. Chango siko na omelange déjà 5 minutes na ebela soit 5 minutes là déjà sur la tourne soit à 2 minutes et ça nous à 2 minutes après na chango na tabananga quoi. I'll leave that 2 minutes again and I'll put inside my goat meat. Alinga mini tomate ya mbuma kosala mingi et ça elle bien fraîche ça au chata tomate comme ça pesa kitoko tomate ya mbuma dans fraîche quoi.
After 2 minutes, my tomato sauce is ready. Après 2 minutes, tomato na ngai bedi. Na changu awa. Na changu awa. Puis na kuchana mai. Na mélangeango. Puis na kuchana mai. Mon. Tomato na loko na ngai za na ote ke tena makasi me gu. Na mnoko na kuchana mai. I need to add some water, you see. Wait a minute. I'll add water. Natie mai nanga. Natie mai. Natie mai. Natie des pilipili. Nan so kolia pilipili. Natie des pilipili nanga. Rappel na kanyo na tikebela. Look now. Bomoni bio nanga ebeli. Yango yo. Ebeli. Donc, kitoko vraiment. Ba pilipili na fini, tu peux ba na ba rouler. Donc, so lingo fini, na fini te maintenant on fini na sani na ndende. Eza vraiment kitoko na kalingi yango te na sala ngo bongo. Donc, eza vraiment kitoko vraiment. Now, my food already is so delicious. Try my recipe, so delicious. Thank you to everyone for supporting. Thank you to everyone. Merci na bandeko. Merci na bino. Gros bisous na ya Eli Kivila. Gros bisous na ya Bouba. Gros bisous na bandeko nyonso na basoutien na bino. Merci beaucoup. Gros bisous na Blandine. Loan. Abonné à Bio. Merci na basoutien na yo. Ma chérie. Bisous, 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 bisous. Bye. Thank you. Abonnez-vous. Bye.